بسم الله الرحمن الرحيم. Сийлахьчу АллахӀ Дала вайн массарна а къахьега тӀедиллина-кх вайна. Сийлахьчу АллахӀ Дала массарна а къахьега тӀедиллина ду вайна. Вай, вайга даллачу агӀор къахьега дезаш ду вай. Массо а, тахана со цхьаъ вац, я Абу Зайд вац, я Ансар вац, я кхин верг вац, массо а къахьега дезаш ву Делан некъа тӀехь. Массо а къахьега дезаш ву шега хьегаллачу агӀор. ТӀаккха: «إن تنصروا الله ينصركم», боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Аша АллахӀан динан гӀо деш аша хуьлахь, Делан дош аша хьалаайдеш хилахь, шу Делан некъа тӀехь къахьоьгуш хилахь, АллахӀ Дала шуна толам лур бу шуна. И АллахӀ Дала вайн толам балар цхьа бахьана иза ду, вай къахьегар. Тахана вай къахьоьгуш ца хилахь, вай хьал вай хуьйцуш ца хилахь, АллахӀ Дала вайна вай хьал хуьйцур дац шуна. Цунаха вайн массарна тӀехь ду тахана. АлхьамдулиллахӀ, АллахӀ Дала хастам бу, тахана цхьа некъ дӀакъовлаелча кхин некъ хьаеллало вайн. Цхьанахьара, масалан, некъ дӀакъовлабелча кхечанхьа некъ хьабеллало вайн, масалан, джихӀад хуьлийла иза, даьхни дӀахецар хуьлийла иза, дош алар хуьлийла иза, тахана, масалан, маьждигаш дӀакъевлла-кх цара вайна хьалха, масалан, бац, махкара даьхна-кх вай, масалан, бах вай. Тахана хьуна и некъ дӀакъовлуш яц хьуна тахана. Хьоьгахь доьналла хилча, хьан и некъ дӀакъовлуш яц хьуна, бакъдерг дӀаала йиш ю хьан, дош дӀакхачада йиш ю хьан. Делан къинхетамца оцу керстанех чул а дикагӀа дӀа а кхочу хьан дош. Цара оццул чӀогӀа къахьоьгуш хьан, цара миллионаш цу тӀехь дай а дойуш хьан, керстанех чул а дикагӀа дӀа а кхочу хьан дош. Иза хӀун ду? Делан къинхетам бу иза. Делан къинхетам бу АллахӀ Дала шен лайшна луш болу. Цунах цигара дӀадоладелча, вай боху тахана, дош олучара, дош ала дезаш зама ю хӀара, бакъдерг дӀаала дезаш зама ю хӀара, тахана мутаӀеламаш къамел дан дезаш зама ю хӀара, тахана массарна тӀехь ду, массо а мутаӀеламан тӀехь ду ша, Делан некъа тӀе ара а ваьлла ша, шен къоман цхьа пайда бийр бара-кх аьлла ша араваьлла хиллехьара, цу тӀехь дӀаваха везаш ву иза, цу тӀехь чекхвала везаш ву иза, стройки балха ваха везаш вац иза, хьиджаме балха ваха везаш вац иза. Иза шен некъа тӀехь дӀаваха везаш ву. Иза тахана муха хир дара, тахана хьо университетехь финансовый факультет чекх а яьккхина или экономический чекх а яьккхина, хьо строитель вахча муха хир дара? Иза ду цо лелош дерг. Цунаха иза аманат ду, иза хилар сов аманат ду, иза дин аманат ду иза. Тахана хьан къам хьоьга хьашт ду, хьан къам хьоьга хьашт ду, хьайна лаьа гойташ, хьайна лаьа ца гойташ, хьайн луъучу агӀор яздеш, тахана массо а тайпа агӀонаш ма ю. Тахана цхьаммо боху ша маттан кормат вац, маттан кормат вацахь, тахана АллахӀ Дала хьуна язъян хӀума ма деллий хьуна, тахана массо а тайпа язъян йиш йолуш ю, жайнаш перевод ян йиш йолуш ду, дукха белхаш ду-кх тахана вай дан. ТӀаккха дика ду, видео тӀе вала, масалан, ца лаьа хьуна, проблемаш ца еза хьуна, доьзал хьийзабо хьан, кхидерг до хьан, масалан. Ен тӀе запись еш, масалан, хьайн хи мила ву ца хаийча, цӀе хийца, кхидерг дан хьехамаш бе, масалан. Цунаха царна тӀехь ду иштта къахьега. Тахана массара вай и дӀахьош ца хилча, и цунаха беркат хир дац цунах. Цул тӀаьхьа дегӀаца къахьоьгуш болчарна тӀехь изза тӀехь ду шега далаш дерг дар, миччахь ша валахь, муха валахь, шен дегӀан, масалан, тахана цунна цхьа а аьтту бацахь, кечам беш цо, кечам бо, герзанца бойла цо, дегӀаца бойла цо, зали леларца бойла цо, кхидерг, масалан, массо а агӀора шега баллачу агӀор кечам бо цо. КхоалгӀа вега, кхоалгӀа долу дакъа, вай окху Делан некъа тӀехь къахьегаре кхоалгӀа долу дакъа, иза даьхнашца къахьегар ду. Тахана и нах мел дукха вай хилахь, и мел дукха мутаӀеламаш бакъдерг дӀадуьйцуш хилахь, кхидерг хилахь, масалан, и болх дӀабахьа даьхни ца хуьлу-кх, масалан, и болх дӀабоьдуш бац шуна. Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, шен сиратехь, шен суннатехь и масал гойтина шуна. Тахана шен аьтту боцучу хенахь Делан Элчан, массо а хенахь ма ца хилла аьттонаш. Шен аьтту боцучу хенахь Делан Элчан гӀазот вовшахтухуш, Дала вайтина элча ша волушшехь, гӀазотана, Делан некъа тӀехь гӀазотана ара волучу хенахь ахча вовшахтухийша, гӀо дейша, хилийша пайде бохуша, Бадрехь хуьлийла, Ухьудехь хуьлийла, иза уггар даккхий гӀазоташкахь Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен накъосташка шаршу вахьатоси ахчанаш вовшахтухийша. Ахча ца хилча, финик кхусси, финик ца хилча, кӀади кхусси, шайга кхоссалаш, кхусса кхуш, болх беш хилла шуна цара. Цунах вайна тӀехь ду тахана, алхьамдулиллахӀ, тахана АллахӀ Дала и некъ вайна хьабиллина, Делан некъа тӀехь къахьегар, Делан некъа тӀехь къахьегар, бакъдерг дӀаалар, тӀаккха и даьхнашца гӀо дар. ХӀинццалца хала дара олу вай, кхерам бу олу вай, перевод де мегаш дац, кхидерг мегаш дац, кхерам бу, куьгца передать дан а ца вохь, кхидерг ду. Тахана хьуна Дала кхин а некъ хьайиллина-кх хьуна. Ахь деш долу къамел хьо зуьйш, АллахӀ Дала кхин цхьа некъ хьайиллина хьуна. ДӀа лун хӀинца цхьа а абсолютно кхерам бац хьуна. Цунах гучуваьлла вайн чу вуьйлина хууш сага а вац хьуна. Масалан, бах вай. Ткъа цунаха тахана, алхьамдулиллахӀ, вежариша, и некъ хьайиллина тахана. Делан некъа тӀехь къахьега луучунна, шен мохк паргӀат баккха луучунна, кху некъа тӀехь дакъа лаца луучунна, юьстах виса ца луучунна, бу шуна яр некъ, яр некъ ю шуна аьлла, тахана яр некъ хьайиллина. Делан къинхетам бу цунаха, цунаха вай кхайкхам бу, массо а бусалба вешига, йишига сагатдеш волу, мел волу шен хьолана, шен къомана, шен цӀахь долуш долу хьолана сагатдеш волу сагана вай кхайкхам бу дакъа лацар. Массо а агӀор, шега далачу агӀора дакъа лацар. Ткъа цунах вай окху чохь а вежарш дӀа а кхайкхина и агӀо. И гӀо дан агӀо йолуш ю, алхьамдулиллахӀ, Делан къинхетам бу. Цундела вай само еш дуьйцуш ду яра, само яр вайна тӀехь ду, само яр вайна тӀехь ду, хӀунда аьлча бусалбачу нахе само е боху вайга АллахӀ Дала, царна пайдехьа хуьлу хьуна иза аьлла. والحمد لله رب العالمين.